Laso ahut ke penang an kesoi keret. Jasemet horbong punon, bongkrok punon, halaso ahut ke paklang abang avepinlang. Bongkrok pulote ilitum ke la bongkrok binong la arnam kardom ahut. Sitame labang ta isi replica, isi decoration aphan paklang nangji pu. Lason akulat kebi penang an nangli kechepaduk tangthekdunlong. Lapen la pindeng sumpot, kulat ke nanglitum helo kebi cheng. Lapen kepathe ta pathe muchot nanglitum kebi ke alon ta chepipik. Lapen nanglitum laso kechepaduk ajoine, angtan sitame nanglitum labangso Karbi akulat nanglitum bidunlonglo. Kebidun chengcheng abangphi lo nanglitum. Lasi labangso journey aputhak nangthan un-e. Labang ke neli lason lo he, 1985. 85 aningkan ahut si neli pangchengchenglo. Halaso ahut neli deng matro 500 vet. Halaso ahut ke amui lo do he. Oh. Sitame 500 pen sitame kopilo neli klempo pu jale he. Bangke mathalo, lapu kalilo pu. Aphrang la neli hem sari uphale chelanglo. Dak Thesere do-o. Thesere do-o, pine pine dolo he. Laso pen pulo neli la, lapu kalilo, mane kecheng alam lo he de. Anke la vangpo he. Mane neli mathalo la buguri do, tharvi do, nemu do, lason Thesere Madhuram sar do-o lo yo. Mase lapu kalilo lapen si neli pangcheng-ipo. Asar bonai pangchenglo aphrang ke. Laso 500 pen neli kopipi ma nangji ason abang anke neli namdamlo. Asar bonai chenglo. Asar bonailo, laso asar alumso et nangdet. Anke laso 500 pen neli 2000 kelo. Halaso ahut. Halaso ahut. Laso 2000 bonai pensi ako neli la kesoi keret he. Laso ahormu abang hala kesoi keret atum aphan neli kiridam he. Arong arong. Arong arong churidamlo, amatsi inut banghini lason longlo. Longdet pen amatsi neli mathalo je eson sonni ahormu neli nangpaklangpo. Alanglitum abang ke matro hala siru pen anchuba. Lasi soipo, soipo. Lasi chujorjor. Amatsi idea abang neli longlo he. Amatsi pulo, nanglitum la siru pen anchuba ke soivek nangpo. Sitame laso anchuba abang nanglitum ketli ta, sa kedung aketli he. Lata somar ithek, dak avek le bidunlote, lake ketli mandetpo. Ako bidun ke. Oi lasonsi anke, lason main ke aphrang ke neli anthong ta ho, jamli athon ta asoso he, decoration lahai aphan mathalo. Amatsi anke lahai si aphrang paklem paphranglo neli. Eson sonni vangnoi, anke neli nangpaklang unpo. Kevanlo, mane neli chonamdun-iklo he. Chujor ra chujorlo, ali ta longlo. Haso kelong thai ta avedet apot monit atum theklok pen namdetdetlo. Laso pensi ako neli lapu pakamchotlo. Mane jo pine ilitum along ke horbong kelong thai avetanglo. Piju piju. Mane hala karchi abang ta avedetlo. Amatsi keklem abang ta avedetlo apot lapu noi. Horbong abang ke somar ingnoi sitame ibeng an abang, straight ason bonai den. Bong akup le ili le koson ma, kemarthu ason he, son a-thread bik den noi. Anke lake mane bong ason thon neli a-color heihui ke neli bipo. Mane finishing an ke neli denglo. Matro alangtum ke raw materials bonaipo, nangthonkokpo. Baki ko-an ma mai paklang akam an abang ke lake neli cheraipo. Lasi alanglitum aphan abang ke neli than unbomlo, kasu mir do tong, harlung mir do tong, kasu keng do, harlung keng do, pu. Pen danglok ko-an ma ilitum hako ko choboche he. Choboche ahormu an ke neli ridambom ajalo. Ridambomlo, anke pasomarbom ajalo. Lason semar noi, son aso ta pasemarlo, kethe useful aphan ta neli pasomarlo he. Anke lason atengsi chojorbom ajalo neli. Anke ladak laso alogot si ako bipan ta he. Bipan ta ako la kethek atum aphan churidamsi Lungit malom he. Churidamlo, erong abang longdamlo. Lasi hak, hoton, beleng, ingkrung pen danglok kopi ma ilitum mane needs daily. Laso ahormu ke morning to till night an he. Ko-an ma kenangji ahormu ke neli lasi ako pangrum thulo. Pabusi, kenelo, pasomarlo, o laso atengsi neli hem alongsi chojorbomlo aphrang abang ke. La-ansi aphi ako festival along nanghanglo kalilo. Festival along nangdun nangji exhibition aphan pu jale. Pe ri ta lasonlo. La pe ta mane la ilitum jintu needs dorkar nei ape ri abang. La original abang he. La pelu punon, pe seleng kiding, la kene rumpan punon, choi hongthor, pen danglok puhu, haihui he. Lahai mane main main jitu kenangji ahormu abangsi neli ke richot. Fancy abang neli la-an collection si. Main abang ke la jitu niki ilitum, kame kamno kenangji. Lahai ahormu abangsi neli abang ke kemathalo he. Ke Diphu ason son ke nangli menmen hoi kelong ta mathai ave halaso ahut ke. Lasi ajor pherlo noi nangli sitame long nangji elong bak ke pusi neli laso alam mathasi la pe ri ta neli kepangrum thu. Ako lasi ako la original pen ako fancy kevang ta la neli si semarlo. Tamne hala dak angbong ilitum non shawl pusitame, pe sarpi a-shawl pusitame angbong ke ilitum a lason a-stripe kedo mati. Tame ilitum jitu symbol Karbi a-symbol isi bak kedo nangji pusi neli Jamli athon si he. La hihi lason pe sarpi angbong si neli ako Jamli athon kapasemar thu. Kepathak. Ako lasonsi mane kisuman fancy bonai pon-iklo di. Belek belek ape ta he. Ba jarong pusitame neli fancy bonai pon-iklo. Original pen, original abang ta padukoklo, tame dak fancy bonai ponlo. Lahai tie bonailo, purse bonailo, halaso ahut din. Tame neli ke registration ave mati. Register ave masi laso amen ke avedetlo he. Ahoklo, ala ilitum la bipan bijon punon, kesoi kerot ahin punon. Ithema ilitum ke Karbi anumphlak punon, anchubak punon lake kenangsot. Sitame halaso ahut ke la kesoi keret ta durepiklang. Lapen kaprek kaprek abang a-design abang ke halaso ahut ke klangklelang. Jamli athon ke lake rong doveklo. Sitame bojar along punon nane ke design nane la replica abang symbol aphan kebikokji, decoration aphan kebikokji pu halaso ahut ke kemathadun abang avelang. Kechengcheng ke alanglitum lo, alangli si horbong punon, bongkrok punon, bongkrok acheng amuri si angton pen alangli kesoi keret amonit atum aphan ridamsi ahem amatsi alangli chibiponlo, alangli a-design bidunlo, penang an ahormu alangli paklanglo. Pen Jamborong along aphrang ke Jamli athon ta alanglitum si kebudun chengchenglo. Pe ri amang along sitame Jamli athon, lapu ta bidun nangji pu laso akemang. Halaso ahut si alanglitum kechengcheng ke alangli si penang an labangso design klemponlo. Pen choro re un-e, alangli la-an kachepaduk, laso a-design abang ke non abang ke ove kimi atum abang penang chethanglo, designer atum, fashion designer atum pe ri pekok pen chenglok, penang an non abang ke chethangpiklo, sa halaso ahut abang ke laso angton pen ilitum Karbi along ke akenangsot ape ri do-an ke alangli si pangrumponlo, halaso ke Diphu rongsopi along nangli ilitum matha tame. Lapen hala ta isi lo, lapen ako isi angkung abang ke Bollywood nangkehumri cheng Karbi Anglong, Munmun Sen pen Tom Alter. Alanglitum nangkehumri cheng, nanglitum si kiru kethai. Ka-receive dun pen chenglok, Karbi apoho pen karvak dun pen chenglok, kepacho pajun, kejui kelang adim kepon. Labangso experience nangthan. Lake lasonlo he. Ladak la Dilip Sur pu aphrang do inut Bengali amonit he. Alanglitum isi a-cinema klem dak ladak. Amatsi actor actress ke la Tom Alter pen Munmun Sen aphansi kehang. Amat halaso ahut ke Diphu kedo thai ave tame, elong do je tourist lodge do. Amat laso tourist lodge alongsi alanglitum aphan daksi kevan he. Anke neli hem asor he. Hala Kro Sangho abang hala daksi sakori klem. LD assistant hedi. Amatsi anke ladak la halaso ahut abang ke breakfast, morning breakfast ke neli si supply kori ri. Amatsi la neli hem asor abang pulo, ladak ke mane ruthai abang pakka kedetji. Apotsi nang abang le vangjui ne. Ako lasi nesi hala dak kedo atum aphan thanpo je lason lason le pinoi, lason le pinoi, lason le he. Anke Karbi Anglong kevang chenglo. Lasi pini pekok ba hala actor abang aphan ta puhu choi. Sitame nelitum si ako pisi la alanglitum aphan welcome korilo he. Anke along along ta paklang dam-iklo, pon-iklo. Ahoklo alanglitum helo Bollywood along lam arjan kachethang klong munmun sen lapen Tom Alter atum aphan alanglitum si ke ka-receive dunlo, traditional welcome alanglitum si pajir dunlo, alanglitum aphan choro ri nelitum akhei aphan sitame alangli man pen chipi dunlo, choro ri. Ante la nangli kai alamo jasemet, la non Karlitang Member Kro alangli pen konatsi chetong? Nanglitum chetheklong pen tong ning chehangdet ma mate? Hala ahut ke nanglitum akai ahut ke phone puta avelo. Kopine WhatsApp, kopine Telegram puta avelo. Lake bang ereng chetong lokle mate la sithi jongsi chepajirje pulote, kosonsi nangli kai bangso, nangli chor lok kosonsi chiri? Tamne lasonlo he, school abang ke nelitum ke ilongvet. Ne boy high school pen girls school. Pu school ke kaprek kaprek he. Pu boy phak same, so-arlo school pen la kene sopinso school ke inglong isivet mati jo. Abang ke nelitum ke neli ke aphrang mena pathupik. Mane football ta, women football ta nelitum si first ke pathulo. Oh. First pathulo, neli si captain lo laso ahut he. A goal kepi ta neli si goal pilo. Oh. Lasonlo he. Anke la kepathu angdeng an abang ke mane school aphan kaita nelitum la tournament ta me aphrang ke Haflong pen dak Karbi Anglong he. Kaita tournament do. Dak ta nelitum si kaita best athlete kelongdun dunlo. Neli abang penang an mane pathu pitikanglo. La school aphan ta he. Aphi an ta pathu-olang he neli ke la badminton punon, table tennis punon la, lahai he. Lahai pathupik anpen ke la athletics anu ta pathupik lalo. Halaso ahut pensi chechinilo he jo, school hijan chetongtong apor aso ke. Te pachinilo. Aba jirpo asonsi dobomlo he. Jirpo ason apu sob jirpi jirpo do-o pu chelangroi dik ti. Lalo tame chingki ba chingki ke he aso ke. La matric pi. Chethan nangkok de. Masi anke matric pi-et ajat-etlo. Aphi abang ke sithi ipak nanglo. Oh. Je neli hem asor atum vangji pu jalo he. Oh. Mane neli ke aso abang ke matha damdedetlo he, kopi pusi kevang ma jan ma pu. Aphi ke omuka tarik ke lason son vangji pu jalo. Hem asor vangji pu masi kesar atum vanglo. Vang ma mane nangkehang si nangkehang rong jalo nangchingki chethan he. Oh. Amatsi neta menmen ke pudundedetlo he, aphi si vangbomlo, nangchingkibomlo, masi koson ma family background nai ta langlo he. Ma oso ta kosonji ma jan ma lahai, halaso ahut din ke lason non adin ason kalidet ke. Sitame alangli sitame isi kematha abang dopo bo. Kosonsi alangli ke Dendaghat asor. Diphu rongsopi, Diphu town pulo mati halaso ahut ke. Town rongsopi aphan kosonsi. Asa o kathera kaphere tu. Laso ajoine lo bo nangchethan ha he he. Oh. Tame nelitum abang ke phongteng si lahai mathathedetlo he jo. Neli ke bahira lason dam-o mati. Monit chingki-o ajat-o masi. Neli abang la-an deeply matha damdedetlo. Laso abang ke. Halaso ahut pen tong voreng avarsai long ma? Kali kali. Aphi. Chelang-et ajat-et aphi he. La der-olang, ne lapu hi choklemdunlo he jo. Choklemdunlo ajatlo ma aphi ke ladak tourism ahin lo. First ke voreng asai kelong cheng ke he. Dak lo mane nesomar ta abang ke thom thulo. La-an ke. Nesomar. Te nangtum osomar abang ko? Osomar bangphli. Aso arlo abang kethom. La Klengsi amen ke Rublin Kropi pu. Anke Teron hem si kelelo. Hala achor amen ke Ronjit Teron. Mane hala Dongkamukam hala kene Rangsina Sarpo College he. College. Daksi lecturer banghini ta he. Dak vam abang Teron hem si kelelo. Sintu Kropi pu. Hala achor amen ke Bibhu Teron pu jalo he. Daksi anke nesopi abang ke la ME school alongsi non choklemdunbom. Ako kebisi abang ke Rasinja Kropi pu. Lake Ronghang hem si kele. Omit Ronghang pu. La Dokmoka. Ladak school along la ME ke high secondary school along principal lo he. La nesopi abang ke choklem bomlo. Anke pinso so abang ke inut. Akebisi lo. Samphri Kro pu he. Teron hem pensi ladak laso kevan thulo. Ni-et Teron. Teronpi. Ni-et Teronpi. Alangli abang ke nesopo abang ke dak DC office alongsi choklem bom asosa he. Choklem dun bom abar kene ke sakori abang ke he. Ko la nemunpi abang ke ha Guwahati Cotton University. Dak si professor. Choklem dun bom. Lalo. Arnam atur adak lapen dak Krohem Tirim Teram pen nanglitum ke nangli susu ta chetheklong. Lapen osomar atum anta choklem rep, nam rep lasonsi nanglitum isi akopai lo lason ta choruri un-e. Arnam le pipe te longle ke. Lasi Arnam inghon lo he. Non ako ke. Nelitum ke nemethang, nelitum ke dhormo lo. Klem tekang nai, non la ove kimi atum aphan ason ason than tekang nai lake nelitum dhormo lo he. Te hala ahut ke town ajo kedodun ke kosonlo, kesung nangtum? Sungpik. Tamane nelitum ke bahira pensi kevanglo mati di. Nelipo nelipai atum ke. Anke ladak abang ke halaso ahut ke longle phelang ke mane minta nangne jo. Voiphak ta sorsar, ke sorsar kalilo he dei. Sorsar kali, ahok alamsi chethanlo he dei. Karbi hijan atum ke isi asobhab do. Komane asap o phrangchet pulote koson ma, koiposi phrangdet ma pu alam ta do, mane cholongdet te kopusi kecholongpop ma pu laso non avedet tahai. Halaso ahut adin kedo, halaso adin kedo. Anke hala alangli he dei, Khorsing Terang akehai abang ke pupo je, o Hanse, nangtum haladak long ingnam chepan ra hem chiki moi dei pupo he. Anke chepan dampo ajatpo, a-osa atum vangpo. Dak ke nanglongle kali dei, panlongle dei. Anke arleng kethe, arleng kethe pulote phereduk mati. Anke panpedetpo. O lason ajatsi, abang ke longle phelang lapusi longle bomlo. Anke osomar ke nangchan bomlo. Amatsi ilong asap o alongle nangpilon ma chiri si ne. Haladak si nelitum hem ajat, hemso ason chikimlo yo. Nelipo nelipai atum ke dukpik. Athema haladak abang ke neliphu atum abang ke cholong junlong angsi. Bonsitame hala alongri kapreklo apot he. Hapu pen chejor-et, chelang-et si dak kevanglo mati yo. Dak ke akimi mandetlo. Amatsi choklem dun ta thekthe, chodam ta thekthe, aduk dopiklo, nelipo nelipai atum he. Nelitum aphan nangpathe nangpading he. Aduk do o, sungpik nelitum. Tame jo la Arnam nangkanghon. Inut abang sirkep osomar Arnam nangkanghon ajoine he ne. Inut ta keso ta hong ke-un-e pen, kachevoi pu ta ave, katekok pu ta ave, katiki pu ta ave. Ako nelipo nelipai atum, nelipo abang asapso porhi he. Ta la-an ke thekthe he. Ta nelipai abang ke ave. Likha porha pu ta ave. Bonsita school dun nangji. La thek nai pu abang ke he dei, haipik. Nelitum la cholongle le nelitum nini nithom an cholongle sitame school ke dunvek nai. Lason. O lasonsi nelitum aphan he. Anke labang sirkep osomar aphan ta amek ano ari akeng. Mane pathir tekang jo. Ekdom pangtang tekang. Aning he, aning pangtang tekang. La chorolo. Nelipo, nelipai atum aphan he. Nelitum pini jongsi jo, non nanglitum athengno, nelitum nangchethan dun long avarsai nangpi ke, lake nelipo pen nelipai. Ajakong lo lake. Nelitum ke alanglitum si etirim lo, arnam lo. Ahok lo, lasi non abang ke nangli la non helang nanglitum isi audio kaselam arjulonglo. Athema lun barim ke hala ahut ke nanglitum alun ke stage alongsi kelun dun. Audio ke nanglitum semar dundedet alun ta do. Sitame nangli non abang ke audio selam damlo pusi arjulong. Hala Utpol along. Lasi la jirni jirthom ne nanglitum kelun dam. Laso aphuthak nang. Ta mane neli jirthom mane non pining si jirthom eklem le. Chuning abang ke kene 2021 he. Labang ke September, October chiklo neli jirni. Lundam lake Pansing Kro pensi nelitum duet si kelun. Tamane neli hem asor chevoijuilo mati April chiklo 15 tarik April. Chevoijuilo ma neli ning ke-oilo ajalo ma neli nahok te tidet ajalo he. Amatsi neli sumar atum chingvailo, nepei abang ke lun si aning kedo. Apot la he lapu hem padu joi chokchedetlo, aning ke-oi pulo. Palun le, palun rong na. Amatsi Pansing Kro aphansi lun apatok. Neli chinidunde he. Thang chininde. Amatsi anisi nesopi adak vama abang pulo, Sintu abang pulo. O pai da hujai ju jam na, pu ajalo. Amatsi ne pulo, dam na, dam ingtungte pu kali dam, damsi nang da pu. Pi apotlo pu. Lun lun dam nang, pu ajalo he. Kopi alunlo pu, studio book elo. Mane ke alun ta theklongle, alam ta theklongle, ate-o ta chini kopi alunlo kilo pu. Dolo ti da nangdunnoi, pu ajalo. Amatsi ne ta, pai ve ma nangpon nangpondetlo. Amatsi hadak Pansing nanghong dinglo. Ma Pansing abang pulo. Lun theklo titi pi pu lun thekthe, lun thekthe mo, lun thekthe te dei Pansing nangne-oiri, pu ajalo. Amatsi Pansing si ako haladak si nangkethan. Alun nangthanlo jirni he. Non puseng dolang ko. Ke ako malomso aphan pirbi ke. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat non ingkung si isi. La jirni da. Non puseng dolang nangkanghon alam. Cheting dalo de ho. Kloklar ajang aning mi kopi ho chetong del, cheting del. Ijir bang, ijir. Malomso aphan apirbi kevang. Cheting del la. Lalo, laso arta ke maduta. Athema nangli ta 50 ke plus lo. Oh, laso arta ke maduta cheting ni. Lapen la lun barim nangli la dolang mayong nangli non ke kaselam dam. Selam abang ke dolang. Isi abang ke monit monit pulo, ako ijir abang ke. Ne pen heloving ading, jongsi nangchiklo longso ason, ajo kangting kloli nahu, jongsi mangmu nangheman. Jumepiklo ni, ijir abang dolang, nelitum ning dolang. Langvoku ta eson omon. Tangte la. Langvoku alang chithing chorire. Nangne nephan serup ale. Nang chori nang pen kanghon alamthe. Nang chori nang kekrong mirale. Langvoku alang chithing chorire. Jumepik laso alun nelitum la radio along arjuver ti. Lapen ako isi alun jir dolang, nelitum ning dolang. La Karlitang Harvi, oh, Teronpi, alangli ketok alun pusi arjulong. Laso O Langbi Langbi labangso alun jir nangli nanglundun ik tha, neli arjulongver ti laso alun. O Langbi, O Langbi, nang konat ansi kili. Ne nangthanlang ison alam arju tha malomso aphan. O Langbi, O Langbi. Oh, ahok lo. Lahai alunjir arjulonglo de. Halaso akai ahut ke si dota domepik lapen ilitum a-Karbi alun an ke melodious pik an, ingsamjin lapen rough kali alunjir mokha ta, ati-ot mokha ta jumepik, jumepik pi. Lasi apor alam ta do, lasi nangli pen penang an alam mo ilitum nangli ha kecheng pen kejut, nangli kai journey penang an itum Karbi Anglong Live rat nangli nangpachinidun apot nangliphan suri suri kardom pajirlo. Pen kejutsi nangli nelitum non ove kimi atum, non lun kabonda pu non lunsepo lunsepi atum aphan, non ove kimi atum aphan nangli ahin pen, nanglitum senior ahin pen, nanglitum non kethekdun long, non ove chuprek chulo. Sitame non ove atum aphan nangli ahin pen kopilo suggestion piji? Neli ke, neli ahin pen pulote la eson abang ke first ke, mane lun, kelun atum aphansi pulo, alanglitum mane classical abang chirlipik nai. La ek nombor lo. Mane non akai adin ke classical lun pulote aron do. Aron do. Aniyom dokok mati di, lasi classical abang chirli pame nai. Eson abang ke. Abang ke la lun kebonda punoi non ketok atum aphan le pusitame ilitum la, ilitum a-culture, ilitum kiba baribit hedi, ilitum a-culture abarim abang chi-o-e si abarim abang ilogot nangpadunsi alun ta tokpo nai ba ate-ot ta pi nai. Lason ta si neli matha he. Laso ateng pulote non western anatthu le ilitum dun arat pulote mo arnisi ke ilitum alun ate-ot anta ingbudetpo. Lasi neli matha he, labang ke. O lason jongsi ilitum methang a-culture chi-irire pen jongsi ajat akam le klem sitame lake ingbubelo. Ilitum isi ajati, ilitum isi Karbi pu chipudunji abang ke ilitum atovar dokokpo. Lasi neli kadokave aphan ta kipulo he. Non malom osomar ke thek ta thekser sarlo, lun ta lun thek-olo, ningrong-olo. Ta nelitum adin abang ke kavedet. Kave, hala, kave ahut ke ok ta, na chehi ta ok pu ma jong de. O lason ajos. Ave ong de chehi ta ok pu ja he. O lason lo he. Sitame non malom osomar ke kacharli avarsai ta do. De ketok kelang ta thek-olo. Lasi hala ketok kelang ahut ta chematha pon nai. Laso abang hedi, iphi chelang bom, paphrang bom. O lason abang si neli kematha. Ahok lo, alangli, ilitum aphan halaso jutang alanglitum kirim kechepaduk ajoine si non ilitum non Karbi apoho punon, Choihong Thor punon, penang an non anta virvedetlo, non anta dobomlo. Lason athaksi lun barim punon, kan barim punon ilitum lun sitame western kedun nangji, western ate-ot ta dodun nangji sitame ilitum lun barim binong, halaso music, halaso melodious, halaso ahormu abang ke padunver nangji, pangbobedet nangji pusi alangli kaike matha, kemathalo, pen ako ilitum ta klemvek nangji, laso atengsi. Lasi nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan nangli apor nangchipidun pen, nangli kai alam nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan, non ove kimi atum aphan jasemet than nangparedun, lapen nangli kai alam, nangli ko-an one kachibirti lahai alam sitame nelitum aphan nangthandun nangpachinidun apot, nangliphan ansose suri suri kardom pajirlo, lapen ansose phumen phulok achethe pading nang, ansose nangli lapuson le ning karong pen pirthe lapuson le nangchobochedun pen, rengdok rengni kai ateng kai amang. Lasi suri suri kardom pajirsi nelitum labangso Karbi Anglong Live chingki chethan jaimek la-ansi ingtonpon-iklo, kardom.